Muy buenas tardes, bienvenidos a Repara Recicla. Seguimos con este Fiestita 1.8. Ahí me di cuenta que nosotros tenemos una Berlingo, también el mismo motor tiene la Partner, y son 1.9, así que imagínense que este autito chiquito tiene un motor casi de lo que es una Partner o una Citroën Berlingo. Seguimos con el tornillito que se nos había salido. Recuerden que cambiamos la correa de alternador, que había quedado un hilo finito de la correa que habíamos reemplazado, y nos encontramos con este tornillo que estaba doblado, ¿sí? Este tornillo hacía ruido. Vamos a bajar para ver el alternador, justo donde le falta el tornillito. Ahí estaba alojado de esta forma y estaba suelto, así como lo vemos, ¿sí? Por eso hacía un campaneo cuando tocaba lo que es la paleta de refrigeración del alternador. Vamos a tratar de enderezarlo. Vamos a enderezarlo de la siguiente forma. Vamos a utilizar, si no estamos en algún lugar que tengamos firmeza, podemos, yo en este caso voy a utilizar el pie mismo, la junta del ladrillo y un martillito. Con eso voy a enderezarlo como si enderezara un clavo. Ahí está. Lo más derecho posible que podamos hacerlo. Obviamente es mejor reemplazarlo, pero en este caso quedó dentro de todo derecho. Vamos a tratar de colocarlo nuevamente. Si estamos en la ruta, obviamente vamos a tener que buscar alguna parte para salir del paso, alguna parte del vehículo que podamos introducirlo, agarrar alguna llave y hacerle presión para que se enderece, o si no, directamente no colocarlo, ¿sí? Nos vamos hacia abajo, vamos a donde está el alternador nuevamente, colocamos el tornillito y lo vamos a ajustar, ¿sí? Vamos a ver que entre bien y demás. Una vez colocado, lo vamos a ajustar de la parte de atrás con una llave 10i. Fíjense que hace traba justo en la carcasa, no sé si lo notan. Ahí está trabándose. Vamos a ajustarlo lo más posible en la parte de atrás. Una vez ajustado del todo, ya quedaría listo para iniciar su funcionamiento. Tenemos que probar obviamente la correa y el alternador, que esto no toque para nada, así que vamos a darle marcha y vamos a ver cómo queda. Antes de todo esto vamos a revisar lo que es aceite. Tengan en cuenta que es un bichito viejito, así que aceite va a estar negra seguramente, ¿sí? Lo que tenemos que hacer es tener un trapito para limpiar lo que es la varilla. Obviamente antes de medir lo que sea en aceite, un trapito, una hoja o algo que tengan a mano para hacer limpieza. Ya tenemos un trapito para hacer la limpieza de la varilla. Vamos a limpiarla lo mejor posible. Esto lo tenemos que hacer siempre que vamos a medir el aceite, porque es necesario saber cuánto aceite tiene el motor. Lo mismo que el agua, si es posible, ¿sí? Hasta el fondo. Notamos que le falta, más o menos le va a faltar 1 litro. Sacamos la tapita y vamos a colocarlo. Este tipo de vehículos lleva 1540, le estamos colocando nosotros. Si quieren, obviamente pueden colocar el aceite más caro. En este caso vamos a ir poniendo un poco de a poco. Vamos a poner la mitad de la botella que tenemos acá y vamos a medir nuevamente limpiando la varilla. Mitad de botella. Vamos a limpiar la varilla nuevamente. La marca que tenemos que llegar es a la segunda marca, que es esta, y el mínimo es la primera, ¿sí? Colocamos la varilla nuevamente. Ahí estamos.
Fíjense, bastó 1 litro de aceite para llegar a la línea que faltaba. Volvemos a colocar la varilla y obviamente ya quedaría para arrancarlo y hacer la prueba de todo lo que le colocamos, como los tornillos y la correa nueva de alternador. Bueno, vemos que arrancó, quedó bárbaro, no hace ruido, no hace como antes, que hacía un ruido a campaneo, ni tampoco el ruido que hacía tocando lo que es plásticos y demás. Bueno, esto ha sido todo en este video, espero que les haya gustado. Recuerden suscribirse, darle me gusta, comentar, activar la campanita de notificaciones y nos vemos en el próximo video de Repar Recicla.